Hi guys, dzina langa ndine Zovuta. Pali nkhani imene ikuzungulira pa tsamba la mchezo makamaka pa Twitter ndi pa Facebook yolankhula kuti Mr Ibu amene ndi kaswiri wa zisuzo dzina lake ndi John Okafor dzina lake lenileni la pansonkho wamwalira. Malipotiwa ndi osasimikizika chifukwa palibe statement ina iliyonse imene akubanja ayankhula. Komabe still more ndangofuna kuti tikumbusaneko za moyo wa Mr Ibu komanso zinthu zina zimene Mr Ibu wachitako contribute. Iyi ndi imodzi mwa update imene ndifuna kukupasani yankhani zokhuza ndi Mr Ibu. Pakafunikira kuti ndizikuziwisani zinthu ndikhala ndikukuziwisani almost each and every day mu wiki yonse ino. Malipoti osasimikizika akuonesa kuti Mr Ibu anafera ku chipatala cha Okafor mu mzinda wa Lagos komwe ku Nigeria satane wokhuza chomwe chayambisa imfa komanso zoona za malipotiwa sizikuziwikabe. Banja la Mr Ibu komanso oyimirira ake sanayankhulepo pagulu mphekesera ngati zimenezi zinafalapo mbuyomu. Komabe malinga ndi tsamba la Nollywood adamwalira loweruka la pa 2 March 2024. Kaswiriyo wakhala akulimbana ndi mavuto a zaumoyo kuyambira mu Oktoba mchaka cha 2023 ndipo anachitidwa maoperation angapo omwenso adapangisa kuti adulidwe miyendo, koma adalandira chithandizo ndipo adatuluka mchipatala kumayambiriro kwa Januwale chaka chino cha 2024. Mr Ibu mpakana siku limene anthu ayamba kulengeza za imfa yawo anali mbadwa imene ankakhala ku Kanu imene ndi ku West Lagos mboma la Enugu. Iyeyo wasiya mkazi ndi ana atatu. Pa nthawi imene ankayankhulana ndi Nigerian Vanguard newspaper mchaka cha 2022 wojambula makanemayo adanena kuti akuona anthu ambiri kumbali ina, like anthu ambiri adali busy kwambiri ndi moyo wake. Anthu ambiri sankafunira zabwino mkuluyo, komabe iyeyo ankakhulupirira kuti Mulungu ndi amene adamupambanisa mu zinthu zosiyanasiyana. Ku mawu ake adayankhula mawu kuti ndikuona anthu kumbali ina koma Mulungu wandiukisa. Matenda anga anali kuchitidwa ndi anthu odana nane. Iwo anachita zimene anandichitira, kenako ananditengera ku chipatala madokotala ndi aneneri, kotero iwo analowa mu dongosolo langa ndipo anandiuza ine chimene chinali cholakwika ndi chimene iwo ati achite. Ndinati chilichonse chimene mungachite chonde chitani, ndisiyeni ndikhale ndi moyo, chifukwa ndikafa chonchi adani azaseka. Izi ndi zimene adayankhula Mr Ibu. Ndiyeno dokotala anati chabwino palibe vuto. Ibu anauza Vanguard newspaper, imeneyi ndi newspaper ya ku Nigeria ngati imene ilili The Nation kapenanso The Times kuno kwathu ku Malawi. Malinga ndi Mr Ibu, adani ake ankakondwera ndi matenda amene iyeyo ankadwala chifukwa nthawi zina zinkaoneka ngati mutu wamkuluyo siukugwira. Ena ankalankhula kuti inali mphamvu ya mankhwala, komanso ena ankati anthu ochuluka amene sankamufunira zabwino mkuluyo ndi amene akuchitapo kanthu kuti mkuluyo umoyo wake uzidusa mu mavuto otero. Iyeyo ankaganiza kuti inalipo nthawi imene ndithu anasala pang'onong'ono kufa, koma Mulungu anamubweza kuti akhale ndi moyo. Mr Ibu anati matenda ake amuphunzitsa phunziro lalikulu, ndipo powonjezera anati iye akudabwa kuti ndi chifukwa chani adakali ndi moyo. Mr Ibu kupatula kuti mkuluyo anali wazisuzo, mkuluyo adaonekaponso mu nyimbo zosiyanasiyana kuphatikizapo nyimbo ya P-Square imene amati Bank Alert. Iyeyo anatchuka kwambiri
ndi kanema imene anajambula imene ankati Mr Ibu 1 komanso 2. Ndikhala ndikukupasani zambiri zokhuza Mr Ibu kuphatikizapo mbiri yonse ya Mr Ibu. Bwanji inuyo ndi ineyo tikondwerere komaliza moyo wa Mr Ibu in style. Guys, please chitani subscribe kuti zambiri zisakuponyeni. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyana-siyana pa YouTube. Please guys, chitani subscribe.